Soy el fotógrafo Rodrigo Pellissier. Como pueden ver, a diferencia de la mayoría de mis videos, en este no tengo ningún equipo a mano. ¿Por qué? Porque les voy a enseñar de la nada a crear gotas de lluvia con el Photoshop. Pasemos ahora al computador para que veamos cómo se puede producir este interesante efecto y que podemos, por supuesto, aplicarlo en nuestras fotografías. Para este efecto vamos a usar esta foto del gato que está detrás de una ventana. En este vidrio vamos a poner las gotas de lluvia que vamos a crear en el Photoshop. Para eso, primero debemos añadir una capa nueva para no arriesgar la foto original. Hacemos clic en el icono de la hoja, luego aparece un texto que dice crear una capa nueva. Usaremos la herramienta pincel. Debemos elegir el tamaño según las necesidades, porque eso varía de una foto a otra. Elegimos el color negro. La opacidad del pincel debe ser la máxima, con bordes definidos. El modo será el normal. Con el pincel pintaremos sobre la capa nueva. Debemos arrastrarlo un poco para que la gota no quede muy redonda, ya que en la realidad no son tan circulares. Tenemos que abrir capa, estilo de capa, opciones de fusión. En la ventana que se abre pondremos 3% de opacidad de relleno. Luego vamos a sombra paralela, le daremos 100% de opacidad. En distancia pondré 3 píxeles, pero ustedes deberán elegir los que más se acomoden a la foto que hagan. ¿Ok? Eso es importante. De tamaño le pondré 1 píxel. Luego, en contorno de curva, elegiremos curva gaussiano. En sombra interior, la fusión debe ser subexponer color. Yo le daré 13% de opacidad de relleno y tamaño 10 píxeles. El ángulo de la luz debe coincidir con el de la foto. En este caso le daremos 30 grados. Ahora nos vamos a resplandor interior. En estructura seleccionamos superponer y le damos opacidad del 30%. Y seleccionamos el color negro. Ahora iremos a bisel y relieve. Elegiremos bisel interior con profundidad de 53% para esta foto. Ustedes tal vez tengan que elegir otro porcentaje para la foto que hagan. El tamaño será de 10 píxeles y también el suavizado. En técnica seleccionaremos el cincel duro. Para el sombreado definiremos el mismo ángulo de antes y la latitud será de 30 grados. En el modo resaltado pondremos el 100% de la opacidad y en el modo de sombra elegiremos sobreexponer color usando blanco con una opacidad del 54%. Deberán elegir el que a ustedes les dé el mejor resultado. Aún no haremos clic en el OK, porque antes guardaremos esta gota como estilo de capa para que puedan usarla en otras fotos en el futuro. La guardaremos con estilo de capa haciendo clic en estilo nuevo. Al abrirse la ventana le damos un nombre y hacemos clic en OK. Para usarla después la encontrarás en ventana, mostrar estilos. Ahí está para que la puedan usar en el futuro. Y ahora sí hacemos clic en este OK. Para crear más gotas, solo deben dibujarlas con el pincel y el efecto lo irán viendo inmediatamente. Supongo que les llamó la atención la forma en que creamos estas gotas. Los invito a que aprendan estos pasos para que puedan aplicar este efecto de gotas de lluvia en sus fotografías. Nos vemos y que estén muy bien. Hasta luego.